Hola muchachos, hoy vamos hola muchachos, para ustedes también, hoy vamos a hablar de mi idea, lavadora secadora. Nuestra lavadora secadora de Midea, directamente 15 kilogramos de lavado y 8 kilogramos de secado, nos está ofreciendo un panel totalmente digital con lo que son 14 ciclos de lavado automáticos y lo que son funciones adicionales. En los ciclos de lavado automáticos vamos a manejar funciones importantes como directamente un ciclo favorito que va a detectar nuestro lavado cotidiano. Segundo, un lavado de tambor que también es para lo que es un mantenimiento preventivo, una limpieza preventiva, y algo que es esterilizar con aire. Una función que nos ayuda mucho a lo que son de pronto un lavado sin necesidad de utilizar directamente agua, sino solamente aire mediante temperaturas de 160 a 180 grados centígrados. También nosotros contamos con algo muy importante. En nuestra perilla vamos a manejar lo que es un sistema LED. Ella de manera sola te va a mostrar el tiempo, funciones que tenemos activas, el sistema de cuando ya tengamos la conexión directa a Wi-Fi. Tengamos en cuenta, esta perilla igualmente viene con una silicona, evita que se vaya a dañar con cualquier tipo de humedad, si la golpeamos, si la mojamos. O sea, te está ofreciendo bastante seguridad a la hora de utilizar nuestra marca. Además de eso, si miramos lo que es nuestro sistema RETI, es una de las más ahorrativas a nivel nacional. En la parte de la derecha vamos a manejar lo que son funciones adicionales. Sistema turbo nos va a ayudar a ahorrar lo que es el tiempo y va a mejorar la potencia al lavado. Sistema vapor va a traer temperaturas bastante altas para directamente ya generar vapor y eliminar bacterias un 99%. Solo sistemas de secado, conexión directamente a Wi-Fi, escaneando nuestro código QR desde la aplicación Smart Home. Tengamos en cuenta, esto es una lavadora bastante amplia en la capacidad interna del tambor. Nos está ofreciendo internamente un tambor tipo diamante, nos ayuda directamente a restregar lo que son prendas con mayor facilidad, eliminar suciedad, y también nos está ofreciendo un sistema 100% tina acero inoxidable. Entonces es una ventaja que nos está ofreciendo. En la parte inferior de la lavadora manejamos lo que es un filtro que nos ayuda directamente a recoger pertenencias personales como monedas, collares, anillos, y no solamente eso, también nos está ayudando a recoger pelos, motas y también ciertos tipos de suciedad. Otra cosa muy importante, nuestra lavadora cuenta con 10 años de garantía en nuestro motor o compresor inverter. Ese compresor nos ayuda a ahorrar energía, generar menos ruido, va a ser muy eficiente a la hora de lavar durante largos tramos de tiempo, y no solamente eso, sino que también 2 años de garantía en general. Partes, componentes, la parte latina y directamente toda nuestra parte digital. Y también contamos con lo que es un dosificador totalmente inteligente. Vamos a manejar para jabón líquido, suavizante y directamente blanqueador. Ya viene por separado para que lo podamos manejar con mayor facilidad y que nuestras prendas queden mucho mejor limpias. Recuerda que estamos en nuestro carnaval de precios en Innovar. Te esperamos, carrera 3.